إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan nou get lor lapremier revelasion, alhamdulillah, nou kone Allah subhanahu wa ta'ala finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Iqra, lir." Kelke verse apre, kelke ayat apre, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Allamal insana bil qalam." Linn ansegn insan par laplim. Li pran li depi ledebi. Iqra, lir. Bismi rabbika allazi khalaq. Par to Rob ki finn kre twa. Sa, li pe amenn li ver lalektir. Me kan ariv lor lemoman ki li koz lakonesans, vedir kone, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa allamal insana ma lam ya'lam." E li, Allah, li ansegn insan, dimoun an antie. Ki li ansegn zot? Li ansegn zot kiksoz ki zot pa kone. Sa bien la. Vedir nou, nou lexanp, san okenn dout, li vinn depi bann profet. Answit, nou kapav get li dan kour de lavi. Me an premie, mo bizin konpran ki Allah pe dir mwa, on dirait, ziska ki limit. Me pena limit sa. Ki kiksoz ki pena limit? Konesans ki exist lor later, konpare ar konesans Allah. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki ansegn tou. Ou kone letan mo pe fer master, mo pe fer PhD, mo fer doktora dan fizik, dan lasians. Ou dir, letan ou get mo bann lecturer. Mwa, pou dir ou zot seve finn fini vinn blan. Mwa, on dirait, letan ou gete sa, me kantite ou panse li kone? Me li kapav konn plis ki Allah selman. Kisannla ki ansegn li sa li? Li pena enn lot lecturer lao li, li? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wa fawqa kulli dhi ilmin alim." Lor sak personn ki kone, ena kikenn ki pli kone ki li lao la. Tank ou monte, pou ena kikenn ki pli kone ki sa ki lao la. Ziska ariv kot Allah subhanahu wa ta'ala, pena personn ki pli kone ki li. Lexanp, li koumanse, ser frer, ser, li vinn depi Nouh alayhi salam. Nouh alayhi salam, dan li pe invit bann, invit bann, invit bann la, Allah subhanahu wa ta'ala revel ver li, "Wasna'il fulka bi a'yunina." O Nouh, ale aranz enn bato. Aranz enn bato. Li aranze. Li pe aranz enn bato, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Kullama marra alayhi mala'un min qawmihi sakhiru minh." A sak fwa ki enn kikenn, on dirait, dan so pep pas avek li, Nouh, to pe aranze. Bann la fer boufon ar li. A sak fwa ki bann la pase, bann la fer boufon ar li. Li kontigne. Letan nou get rezilta, Nouh alayhi salam aranz enn bato, li ramas tou bann ki ena par per, avek tou bann ki ena iman avek li. Answit, tou sa ki andeor so bato, tou nwaye. Li'nn aranz enn bato avek so provizion pou li kontign tini lor delo pandan konbien zour, avek so provizion manze, bwar, bato la roule, ale selman. Li navige. Lagrann kestion ki nou poze, o Nouh, kan to'nn al lekol naval twa, kouma to konn aranz bato? Parski to enn profet twa. Ou get kan Allah anvi ansegn kikenn? Ou get kan Allah anvi ansegn kikenn? Mwa pa al dir ou Titanic. Mwa pa al donn ou tit bann lezot bato ki ou kone inn kraze, inn kase, se pa an de. Me selman, eski ou kapav dir linzenier Nouh alayhi salam? Si ou pou get ou, ki'nn ariv ou ba, enn profet sa. Me ou kone, mo pe dir ou, bazan lor sa bato li ti aranze la. Kot li'nn gagn konesans aranz bato? Letan mo kontign lir, parski sa nou gagn li dan soura 11, soura Houd, mo rant dan soura 12, mo gagn soura Youssouf alayhi salam. Ladan mo trouv li, li grandi, so bann frer mem zalou li. Bann la zet li dan enn pwi. Tir li dan pwi, li et vandi kom enn serviter dan enn lakaz, li gagn akizasion, li rant dan prizon. Li sot dan prizon, li vinn avek lerwa, li dir li, "Ij'alni ala khazainil ard, inni hafizun alim." Fer mwa vinn selwi ki, ou dire, pou kontrol manze la. An dot mo, li pe dir, fer mwa vinn minis de finans. E li aprouv li, "Inni hafizun alim." Mo ena konesans lor hafiz, lor gard bann kiksoz. Nouh alayhi salam, pou ki plas li pe dimande la? Li pe demann pou gard lekonomi Lezip pandan 7 an. Kontign normal, me selman bizin stoke ladan. Prosenn 7 an, pena nanye, tir ladan done, san ki kikenn santi nou dan difikilte ek kelke parmi bann avwazinan. O Nouh, kot to'nn fer management? Kot li'nn aprann management? Dan prizon, li ti pe fer distant course? Kot li'nn aprann sa? Isi, donn mwa enn masjid avek mo 50 manm, zour komite, mo dir kouma cash in hand at bank. Pe koumans bat dabriti. Avek 50 manm ki kontribie 25 roupi la, 750 roupi par mwa, letan ariv, mo dire pou explik lodit ki'nn arive, bat dabriti bay. So cash in hand at bank selman. Imazinn ou, ou pran sa personn la la, ou donn li district council so finans pou kontrole. Ou al donn li Moris. Ou konn enn Moris ki reprezante dan Lezip? Enn lagrin moutard. Enn lagrin moutard. Nou, avek nou 1.6 ki nou ete kom abitan la, konbien defayans nou trouve dan depans? Kan rapor lodit deor, konbien nou trouve? O Youssouf, kot to'nn aprann sa? Parski pandan 7 an, to pou donn manze par lord Allah, e to al dir, "Inni hafizun alim." Me kot to'nn aprann sa la, twa? Get kan Allah anvi ansegn enn personn. Kone, letan mo al gagn linpresion ki kan mo pe fer lakontabilite, letan mo pe fer inzenier, letan mo pe fer tou sa bann size la, be mo pe trouv mo lektirer mem, mo profeser leson, li mem pli malin la. Ena enn pli malin ki li. Ena enn pli malin ki li. Si to retourn ar sa ki pli malin la, li ansegn twa sa. Ah, ou pe rod dir mwa Allah konn biolozi? Me ki ou ti le? Ah, ou pe rod dir mwa Allah konn H2O, vedir water? Ah, to pe krwar to tousel ki konn sa la? To pe krwar to tousel ki konn sa? Parski mo ena enn degre dan physics. Si mo explik ou fors, letan mo explik ou Newton, so, ah, to pe krwar to kone, twa, Allah pa kone la. Parski letan mo get azordi, Lateknolozi, kot sa inn arive, ki li swa par so laptop, mo pe trouv insan, mo pe trouv Zapone, mo pe trouv Apple, mo pe trouv, bann la avanse, hein? Sa ki'nn ansegn li sa? Pa Allah? Kouma li kapav konn sa par li, li? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Suratul Baqara, "Wattaqullah wa yuallimukumullah." Ena lafreyer Allah, Allah ansegn twa. Dan ninport ki domenn ki to ete, dan ninport ki profesion ki to ete, per Allah twa, Allah ansegn twa. La base de la connaissance, se depi Allah. Pena personn ki kapav pli kone ki Allah. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith ki trouv dan Tirmizi, ansegn nou pou lir, pou demande, Allahumma, o Allah, allimni ma yanfa'ni. O Allah, ansegn mwa kiksoz ki pou profit mwa. O Allah, ansegn mwa kiksoz ki pou profit mwa. Answit, wanfa'ni bima allamtani. Profit mwa ar kiksoz ki to'nn ansegn mwa. Wa zidni ilma, e ogmant mo konesans. Parfwa, ena riwaya ki vini, premie la vinn deziem, deziem la vinn premie. Me hadith la, li dan sa sans la. O Allah, ansegn mwa kiksoz ki pou profit mwa. Profit mwa avek kiksoz ki to'nn ansegn mwa. E ogmant mo konesans. Sel kiksoz ki kapav pran depi Alhamdulillah ziska Minal Jinnati Wan Nas, Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou, finn dir nou, demann pou ogmant li, se zis lakonesans. Se zis lakonesans. Wa qul Rabbi zidni ilma. O mo Rab, ogmant mo konesans. Kone, ou dire letan kalala, so poulaw inn sorti bon, ou dire so kouma la. Ala li pans pou tir liv reset tou. Wi, bien konn kwi, wi. Pena personn enn tigit pli lao ki mwa. Mo pou donn kour. Wi, ou peye. Ok. Pe gete la. Pe ekoute la. An vedir, enn tigit pli lao ki ou, lor konesans ki ou gagn, pena. Pena, li pa konpran nesans. Vedir, si mo pe konpran bien, depi dan ber to konn kwi alor. Vedir, lepok to ti pe koup fey, to ti pe met dan ti lasiet pou partaze, ansam to ti pe aprann kwi la, sa. Vedir, mo'nn ariv mwa enn nivo ki konsernan lakonesans, si kote din, li boukou pli grav, mem lor kiksoz mondenn, mo trouv mwa, mwa mem pli kone ki zot tou la. To pe fer erer. Mem dan lakwison, mem dan ninport ki kiksoz, kisannla ki pli kone? Allah. Sa se nou baz, frer. Zame les sa sanze. Pena personn ki pli kone ki Allah. Se li, li'nn ansegn nou. Se pou sa li dir nou, li finn ansegn insan, pa zis enn mizilman. Insan konpletman. Lakoz sa, ou pe trouv lateknolozi, ou trouv sa, lot pa mizilman la, inn invant sa. Lot la, lot sa, get sa, bann la malin. Me Allah mem ki'nn ansegn li sa. Si to ena takwa Allah, Allah ansegn twa osi alor. Zame li pena takwa, Allah inn ansegn li. Me sa bazan lor so zefor, li la. Sa bazan lor so zefor. Me si ou fer mem zefor e ou ena takwa, ou gagn plis ki sa, wi, non? Se pou sa, pou nou termine, ser frer, ser, nou rapel noumem ki, ofet, kone kan nou dir mizilman, nou ena tandans, on dirait, nou kapav pans enn tipe lor negatif, kouma koz mizilman se zis teroris, oubien si ou koz mizilman, enn la kapav panse Shah Rukh Khan, Salman Khan, on dirait li trouv zis akter. Lot la, kouma ou koz mizilman, li koz zis zwer foutbol. Azordi li vinn koumsa. Nou ader nou avek bann mizilman lor bann kiksoz ki lamedia inn prezant devan nou, ki inn promouvwar zot. Alor, yer ena konbien mizilman ki finn invant lamedsinn? Alor, yer ena konbien mizilman ki dan lasians? Alor, yer ena konbien ki mizilman koumsa? Dan NASA, ena konbien mizilman? Eski nou koz zot selman? Kifer? Parski lamedia pa'nn montre nou kot zot ete. Nou konn zis sa ki media pe montre nou. Parski konesans, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou donn insan. Li ansegn insan ma lam ya'lam, sa ki sa insan la pa kone. Nou vinn avek nou size, ser frer, ser. Parmi bann kiksoz ki nou aprann, nou pa dir an dernie, me selman apre avar ki nou ti terminn par lamor de Imam Abu Hanifa, rahimahullah, apartir de la, ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki nou bizin kone, se ki Imam limem, dan so lepok, personelman, li pa finn ekrir boukou liv. Li pa finn ekrir boukou liv, konpare ar bann lezot ki vinn apre li. Sa, se pa enn mankman de so par ditou. Kifer? Parski dan so lepok, lakonesans, sete lamemorizasion. Ti pe met lanfaz lor memorize. Answit, kan nou get lor so lavi, nou pou trouv, par exanp, si nou pran li depi lanwit, kouma bann savan amenn lor so listwar, so biografi, li debout dan lanwit, li koumans fer namaz ziska fajar. Get so lavi kouma ete la. Kan finn ariv fajar, li fer fajar, apre fajar, li kontign ansegn dimoun ziska soley leve. Toulezour la, hein. Enn fwa ki soley leve, li sorti, li al so lakaz pou li get so bann kiksoz personel. Answit, li koumans par vizit bann malad. Li get bann dimoun ki dan lebezwin ziska ariv Zohar. Zohar ziska Asar pou li, apre Asar ziska Isha, li zis ansegn dimoun. Kan nou pe dir ansegn dimoun la, kone kouma nou gete, alhamdulillah, li ti enn de bann pli gran imam ki ena dan so lepok, dan so landrwa. Bann zelev sort andeor so landrwa ki li reste. Bann-la vinn aprann avek li. Dan so lepok, dan Irak, li ti parmi bann pli gran savan ki ena. Donk, pou profite avek li, dimoun sort andeor vini. E kan bann-la vini, li, antan ki enn imam, li trouv letan pou zot. Se apre fajar, pran depi Asar toulezour ziska Isha. Li zis donn leson. Se bann zelev la ki ekrir bann kiksoz ki li dir. Parey koumsa mem, parmi bann kiksoz ki nou aprann, li finn amenn bann liv, Al-Fiqhul Akbar, bann liv ki lor tit li vinn lor bann size de fiqh. Sa se kelke parmi bann liv ki linn ekrir personelman, pou ki bann zelev gagn sa kom enn liv de referans. Nou dir bien kifer nou pe bizin explik sa. Atansion ki demin, konpare ar bann imam ki vinn apre. Nou pran enn lexanp. Letan, inshallah, nou pou arive devan, ou aprann konsernan Imam Ahmad, ki ena enn mazhab fiqh parey Hanbali, ou trouv li, li ena enn liv hadith Musnad Ahmad. Li mem sa, mem dimoun la. Be Musnad Ahmad, kan bann-la finn demann li, be kouma to'nn memoriz tou sa hadith la, le sif ki zot servi se 1 milion. 1 milion hadith, wi, 1 milion hadith. Answit, ou trouv Imam Ahmad finn ekrir bann lezot liv, ou kapav dir, be Imam Abu Hanifa, li kifer pena tou sa liv la? Parski dan so lepok, sete lamemorizasyon. Answit, pli boukou letan linn servi dan ansegn lezot ki li fer, kouma nou dir, pou ekrir bann liv. Me selman sa pa finn sape ki hadith zame linn res lwin. Hadith zame linn res lwin. Ki vedir sa? An dot mo, tou so hadith selman ki li aprann, li pran not. Tou so hadith ki li aprann. Ena enn kiksoz ki apel liv hadith, ena enn kiksoz ki vinn liv de bann mazhab, oubien liv lor enn size. Liv lor enn mazhab, kouma par exanp, ou pou gagn enn imam vini, li ekrir lor tel mazhab. Liv lor enn size, ou trouv enn personn vini ekrir. Li, Imam Abu Hanifa, liv ki li ti pe, sannla pena asortir de la, se tou hadith ki li aprann, li ekrir li. An dot mo, tou hadith ki Imam Ahmad, rahimahullah, pou amene, exsepte ki sa finn et ekri par limem. Se pou sa ki li dir, "Indi sanadiq min al-hadith, ma akhrajtu minha illa al-yasir alladhi yuntafa bihi." Li dir, "Mo ena bann bwat ki mo'nn ekrir hadith ladan. Mo pa'nn tir boukou ladan, exsepte kelke, zis sa ki, on dirait, aster la, pou profit nou. Mo ena sanadiq, sunduq, sunduq vedir bwat. Sanadiq, plizier bwat. Mo ena plizier bwat hadith. Me selman mo pa'nn tir exsepte bien pe ladan. Bann hadith ki nou profite avek sa." Lor sa tigit ki profite avek sa la, pran li aster, "Wa laqad jumi'a hadith Abi Hanifa fi 17 musnada." Sa tigit ki li pe dir, li'nn tire la, bann savan dir, bann hadith depi Imam Abu Hanifa, li vinn lor 17 volim. Dan so tigit ki li'nn tire la la. Li so parol ki li dir, "Mo ena bann bwat de hadith. Ladan mo'nn tir bien tigit ladan. Zis sa ki, on dirait dan nou lepok, bann dimoun inn vinn poz kestion, mo'nn retourn ver sa bann hadith la." Sa. Dan sa tigit ki li'nn tire la, kan so bann zelev apre konpil sa, zot inn gagn komie? Zot inn gagn 17 musnad, 17 volim. Dan sa tigit la, sa. Me dan bwat la ki reste aster? Dan sa bwat la ki reste? Ouswa res hadith? Non. Res hadith ki Imam Abu Hanifa inn aprann e li'nn ekrir, me selman li pa'nn finn ena ase lokazion pou li prezant sa so bann zelev. E sa, ser frer, ser, kifer li inportan pou nou konpran sa bout la, pou nou resi aksepte enn dir verite. Se kwa? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, a lapros de zour Qiyama, vedir parmi bann sign, nou amenn hadith la dan so signifikasion, lakonesans pou diminie. Se a se moman la ki bann ignoran pou et pri kom enn kikenn ki ena konesans, bann la pou pran konesans avek li. Ki nou konpran par lakonesans pou diminie? Nou get zis sa lexanp ki ena devan nou la. Imam, komie hadith ou panse ti kone la? Zis sa ki bann savan inn res li pran depi li, bann la finn ekrir, inn vinn lor 17 volim. Be komie li pa'nn resi donn nou ladan la? An dot mo, sa bann konesans la ki'nn arive? Ou kone ki lepok nou ankor ete la? Nou ankor lor 150 Hijri. Get komie konesans pe ale. Azordi lor 1442, komie inn ale alor? Lor 150 Hijri, get komie konesans nou'nn fini perdi. Azordi, kantite inn fini ale, frer. Be letan mo al santi mwa, lor 2021, lor 1442, mo pe santi mwa konn din. Be to gagn kout soley dan lonbraz. Parski to pa'nn konpran ki din la ki sete kwa alor. To pa'nn mem gagn enn ver. To pa'nn mem sike. To'nn gagn enn gout so lamwatie e to pe trouv twa alim. E to lipie pa pe tous lor later, bazan lor konesans ki to pe krwar to ena. Be konpare ar sa ki imam ti ena, ki li pa'nn resi amenn ver nou. E konpare ar bann savan ki vinn apre, bann kiksoz ki zot pa'nn resi. Frer, be kot nou ete alor? Se pou sa ki Imam Al-Zahabi, so nom mem Al-Zahabi, enn de bann savan ki, inshallah, li pou vinn avek nou. Kanmem, mo dir enn fason parle, nou aprann zis bann imam, omwin dan, mo dir dan nou leker, nou valoriz sa bann dimoun la. Nou pa pou kapav vinn kouma zot. Me omwin par nou konn zot, sa lamour ki nou inn devlope pou zot la, omwin zour Qiyama, Allah met nou akote ar zot alor. Nou pa pou kapav fer kouma zot. Imam Al-Zahabi, rahimahullah, so nom Al-Zahabi. E ofet, zahab vedir lor. Li dir, dan so lepok, lor 600 Hijri apre, li dir, dan sa tigit konesans ki'nn vinn ver mwa la. Nou aret la mem. Li, dan li pe dir sa la, li ekrir enn liv de 21 volim ki apel Siyar I'lam an-Nubala. Li rakont tou bann gran savan zot lavi, e enn ladan, se sa mem ki nou pe servi kom referans. Li rakont Imam Abu Hanifa so lavi konpletman. Sa mem ki nou pe servi kom referans. Li ekrir enn liv kouma tou bann savan ki'nn pase dan sa din la. Li dir dan sa tigit konesans ki'nn vinn ver mwa la. Si dan to'nn ekrir enn liv kouma to pe trouv to'nn gagn tigit konesans, e korek. Ale, pa fer nanye, nou kontign so parol. Tigit dimoun ki interes pran li. Dan sa tigit dimoun ki interes pran li la, tigit dimoun ki met sa ki li'nn pran an pratik. Si dan so lepok li'nn dir sa, al konpran 800 bann ane apre, komie tigit konesans inn revini ankor aster? Dan sa tigit ki li'nn vini la, komie tigit pou interes pran li aster? Dan sa tigit ki interes pran li la, komie tigit met li an pratik? La ki nou amenn labalans, frer. La ki nou al trouv nou dir verite anver lakonesans de din Allah, se kwa? La nou al realize vreman kot mo ete konpare ar lakonesans. Parski mo'nn konn Koran, mo'nn konn Imam Bukhari, mo'nn konn kelke hadith, mo trouv mwa dan safe side la, mwa. Me selman lakonesans limem, kot mo ete? Parmi bann kiksoz ki nou bizin kone, ser frer, ser, se ki Imam Abu Hanifa, rahimahullah, limem premie dimoun ki konpil hadith lor bann sapit de fiqh. Limem premie dimoun ki fer sa. Kifer nou pe dir sa? Met sa sis liv hadith ki pli koni la. Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Kan ou trouve sapit, tel sapit, li ale koumsa. Me selman kan ou ouver lot kat liv hadith, vedir Abu Daoud, Tirmizi, An-Nasai, Ibn Majah, ou trouv sapit parey ou. Me selman ou koumanse, ou trouv sapit delo. Ou kontigne sapit, kifer? Parski sa kat liv la, lakoz sa nou apel zot bann Sunan. Parski zot sapit bazan lor fiqh kouma ete. Kan tandi ki Imam Bukhari ek Imam Muslim, zot pa finn baz lor fiqh pou met zot sapit. Zot met zot sapit zot mem. Premie personn ki finn amenn sapit dan liv hadith, bazan lor fiqh, vedir kouma ou aprann fiqh? Lefe ki namaz obligatwar, nou bizin fer wozou. Be pou to fer wozou, to bizin konn fer rousol. Be pou to fer rousol, to bizin ena delo. Be ki delo ki prop? To kapav servi lamer, to kapav servi lanez, to kapav servi lagrel. Lakoz sa nou koumans par delo avan nou vini mem, pou nou vinn ar namaz. Apre namaz, to vinn ar namaz zanaza. Apre namaz, samem ki apel bann sapit fiqh. Bann liv hadith la, sa kat liv Sunan la, zot amenn li koumsa. Kisa premie inn fer sa? Se Imam Abu Hanifa, rahimahullah, premie ki'nn fer sa. Kan nou konn lor bann kitsoz ki relasion avek imam konsernan le liv, devan nou, nou pran premie ver la, vedir ver enn tigit pli tann la, se dan lemond antie, bann plas ki Imam Abu Hanifa, rahimahullah, so mazhab inn pli fane. Dan lemond antie. Pa vedir bann lezot plas la pena mazhab Imam Abu Hanifa, non, lwin de la. Nou pe koz kot, on dire, li'nn pli fane. Nou pou trouv, sirtou kan nou pran li lor Lenn, nou pran li enn tipe lor Pakistan, Bangladesh, nou pou trouv sirtou laba, a set epok la, kouma mazhab la inn fane. Kan nou pe dir fane isi, se li finn propaze avek sa konesans la de imam, sa ki li'nn fer. Avan nou kontign zis apre, imazinn ou aster, enn personn ki sot depi enn lakaz d'enn komersan, depi doua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer pou so dada. Ti aprann depi koumansman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti vini, ti dir li, dan to zenerasion pou ena. Sa personn la, dan bann pei dan lemond, bann la koz so parol ki li'nn dir dan din. Pa landrwa la, hein? Pa masjid nou pe dir la. Nou pe dir dan bann pei antie lemond. Donk, lagrann kestion ki vini, kouma Imam Abu Hanifa, rahimahullah, so mazhab inn fane, vedir inn propaze antie lemond, kouma inn ariv sa dan listwar? Kifer? Parski kan nou gete, nou pou trouv ki sirtou ena enn kote konpletman ki li'nn ale. Sa kote Lafrik la, kote Lafrik la, kot ou pe trouv Marok, Lalzeri, Tinizi, sa se mazhab Imam Malik. Kan ou get konsernan pei arab, nou pran li direkteman Larabi Saoudit, sa se mazhab Hanbali. Ek kan ou trouv isi, ou trouv Lindonezi, tou sa, ek inpe dan les Lafrik, sa se mazhab Shafii. Get sa bann mazhab la kouma inn fane, propaze antie lemond. Me pou nou, sa ki avek nou, se kwa? Se Imam Abu Hanifa, rahimahullah, kouma sa finn vini. Donk, premie kiksoz ki nou koumanse, nou kone ki imam so mazhab ti koni kom mazhab Ahlur Ra'i. Vedir, ki'nn servi lopinion, parski kouma nou ti dir, a set epok la, tou bann hadith pa ti vinn ver li, me de baz, kone se mazhab pli ansien ki ena. Li pa ti ankor pran form mazhab sa lepok la la. Li parol de nou savan, de nou profeser, de nou alim, de nou sheikh. Kisannla, kisannla? Se Imam Abu Hanifa. An, to'nn aprann sa avek li. Sa lepok, li pa ankor vinn mazhab sa lepok la la. Letan li'nn kit dounia, kiksoz ki li'nn ansegn so bann zelev, bann la pran sa aster. Bann la koumans, kouma sa inn koumanse, ser frer, ser, se nou kone ki li finn res dan Koufa. Li dan Irak la. Li dan Koufa. E nou kone ki so bann zelev, apre so lamor, zot inn konsantre enn tipe dan Bagdad. Parski li mor laba. So bann zelev, sirtou kouma nou ti gete, ena Abu Youssouf, ki ti pe ekrir so bann liv, bann la koumans dan Bagdad. Donk, si li koumans dan Bagdad, nou kone ki konsernan Irak, ki mazhab bann la pou gagne la. Bon, nou pe servi lemo mazhab pou nou konpran, parski kouma nou dir, ki konesans ki pou fane dan sa lepok la la, dan sa landrwa la? Se konesans de Imam Abu Hanifa. Apartir de la, ki bann lezot koumans vinn aprann, ki sa fane, Sa ki pou vinn avek nou, inshallah, lot semenn, nou koumans li par kouma so mazhab final dan bann plas kouma nou dir Pakistan, Bangladesh, e kouma mem so bann parol inn rant dan Lezip, avan ki Imam Shafi'i so parol rantre, e kouma nou dir, a sak fwa nou pres rapel li, a set epok la, li pa ti ankor koni kom enn mazhab. Li pe zis koni kom parol de savan, kisannla Imam Abu Hanifa finn dir sa, e apartir de la ki tou bann dimoun koumans pran sa konesans la. Se mazhab ki koni kom mazhabu Ahlur Ra'i, vedir lopinion, se pli ansien mazhab ki ena. Li koumans dan Koufa, li vinn dan Bagdad, donk alantour dan Irak, se parol Imam Abu Hanifa ki prevalwar lor tou, tan ki li pa vinn alankont Koran ek Sunna, apartir de la, so mazhab koumans propaze antie lemond. Kouma nou finn dir, ser frer, ser, sa ki pou avek nou, inshallah, apartir lot semenn, pou nou konpran diferans ki ena ant so mazhab ek bann lezot imam ki pou vinn apre li, zot mazhab. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.